Chwng obo hai khe no tei khoroksa leader hai khe ba tei khoroksa Tipra Mothani no adong membership chwng obo bo bai chwng kok salaini bagwi chwng thangwi tongo twrwk twrwk. Phaidi norok obo hai khe no chwng kok salainai, chini bwskango tongo chini borok gwnang sir MDC Ganesh Debbarma, chwng sir bo bai kok salainai. Sir, tinini One North East program twi nwng bo bahai message tongo nini bwkhak twi? Hambai. Tini to jotto ni su sal kolokma rok obo awaimung rwjak. Tini chwng saimano chini o Tripura haste o chini bubagra Maharaj Pradyut Kishore bini netrite chwng oro tini One North East no twi chwng kaisa Tripura haste o kaisa program khai tongo. Oboni bagwi ang obono je chini borok nang obono sana muchungo tai Tripura hao chwng je 74, 75 bosor hai je rajniti khaimani pore obo mane chini bubagra sara tai ke mungsa kunu khaimanani kwrwi kha. Oboni bagwi chwng joto Tiprasa rok ta uansukna nangnai, ekmatro bubagra no no, bubagra no ma nasiknai. Boni bagwi bubagra nai kunu leader kwrwi, ekmatro bubagra je disa khe suro mukumui support ma khainai, mukumui support khai kheno bubagra se joto kisu nai tongo. Karon bubagra no chwng bisas tongo, bubagra bui bai phaljakya, bui bai thokaijakya, bubagra no bisas khai kheno joto nwng Tiprasa ni bebak mannai. Oboni bagwi ang koinai joto Tripura hasteni joto takhuk bukhuk no tini no program o je tabuk o short time o phano ma sao, obo kunu karje jara Agartala basi tongnai, Agartala tongnai rok no bo norok no khabo joto joto no ma koknai, tamni bagwi obo nwng obo political Tipra Motha khaio, Tipra Motha ni chini naising obo ekmatro Tiprasa ni, o Tiprasa ni chini 14 lokho Tiprasa ni bagwi se chini o je samung tongmani, oboni bagwi no chwng phiyokjak nangnai, mwthangjak nangnai, boni bagwi no chwng joto borok no koinai kebo ta unsulu di, unsulu ma unsulu chini wal khuka. Chwng tai unsulu jang khe, oboni bagwi kaisa chwng tini ni je o thansa, joto thansa baksa khlai chwng ekota khlai khorang tisanai, obono ang tini ni joto Tripura haste joto Tiprasa no obo message tongnai. Hambai. Hambai sir. Khe khwnai mankha chini borok gwnang sir MDC Ganesh Debbarma ni khoktwi, abo hai kheno chwng teibo kwbangma Tipra Motha ni leaders, YTF, Tipra Motha tei TWF ni adong tei adongjwk song bai chwng kok sanani bagwi sai tongnai. Abo hai kheno norok nai, choywi nai tongwi. Chini.